Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bo Komori, heshima na adabu. Nderi mnikaoni. Ama nde namna rikoja rimbanizo pvanu. Master. Unono na ufahari, ndori umwambia ni bo Komori. Ngamdjo duri swamihi, eka ngarinjia mweze réseaux zinu haina wakati. Be mana rinjia mweze réseaux zinu haina wakati, ngarono ndrongoo ngazendao nayi, lazimu rizambe. Hauka karitsudjua mba inu adjoka wanentsi yatru, tsontsi nda simarai ya Wakomori. Apvo nge ndjaka udja nirongowe makalima mendji, tsika udja nirongoze wandru warumao e daula ya ufujari. Parce que ritambia, rikozo ngarikozao, zinu kazifanywa mwana mma hatru mtukufu Abdala. Parce que Abdala we mndru wa bwana, Abdala mwana wa twaniya. Wakati kamndru aone zinu ngwena mna zipvira Komori, tellement on en a marre. Si wana wa Komori, rienshi pvondze, baadhwi ya wandru. Parce que tsi ndasi sontsi pia. Apvo nge zinu kandri zapvira harumwa entsi yahatru. Ngarilaaniyo eshe trendwa. Ngarilaaniyo ufujari. Ngarilaaniyo utseze vusheri. Bo mba daula mufanyao. Apvo nge leo inu narike madhwamana izo rifanyao. Ritsidiwaze ka entsi yahatru inu. Ka ngiyo wa maraha, bo wana Komori pia ngwao maraha. Eka entsi yahatru inu ngiyo wa mausongofu, apvo si wana Komori pia ngasi harumwa usongofu. Epvanu Mkomori ngudjo kaula mwali. Mkomori ngudjo kaona utungundi. Mkomori ngudjo kaona hayandi ya changer e martaba kanda rilo nayo. Narike radhi, rikene mwa imani, rikene mwa subra. Rido fikiri e maesha yahe mwana Mkomori. Rifikiri e maesha ya si wadzadze hatru riledao maudu, runde mavuna yo wana hatru. Izi twabia kandri zapvira juzi, wana majeshi wenda wakaurenge Abdala. Bwabia, si wanashe waho rilo mwe daula haki. Ruhumilia ngaso dingoni haho. No wandao kana watsandwa na aho, no. Wala ngwadjitrompeo. Mwenyezi Mungu ngudjo wavukisha wala wana aho ngwadjo kana mana, no wana hatru sontsi pia. Ngaridjo ka djari ngena besoin nawe. Comme nous, owahatru ngwona besoin nasi. Abdala, ola mwanamme. Ni wandru muhimu yapvo mdo wamba Abdala, Abdala, il a fait ça, il a fait ça, il a pas d'être. Il est pas comme vous, les hommes comoriens. Parce que djeli wanaume wa Komori waka hama Abdala, mfikira me ntsi yahatru idjo ka ibasauha. Abdala, s'il a fait comme ça, il a pas d'être. Ngudjo ishi wandzao. Hauka Abdala ula hazaya djapvo razaya. Na haina mdzadze mwendza irumbi, na mbaba mwendza irumbi, ula ngondo mbio yangeshelee maesha ye mwanahe ya maudu na leo. Bwabia, ndjaparo yema pvanu na uvumbua na tsoka mi tsi uswifu, mi tsi hudungu, mi hudunga ana kwa ana. Sha leo ngamdjo nonese ze douleur zahangu, za ye mafujari makatili. Watsona zo renda, watsona zo fanya. Epvo mtsona zo renda, mtsona zo fanya. Eba na mtsoenda mwalima hindri rana utsoka ntsi, eni wakati mlo idja Abdala arongowa muhime muheze zitswa, hama ndo wa, ani, je sais pas, hama ntsudjua nambe ndo warendadje, watsona zo renda. Hauka kamtsina zo renda. Epvo mtsona zo renda, uko nyontsi pia nganyi nyamazamba na mwende mwalime. Rana mtsoka ntsi wakati mdjo ona Abdala na Ubedi warongowa, mtsoheze zinyonga, odingoni no usoni, mune haya dingoni. Bwabia. Ama nde namna ko mimi mi uhima pvanu, tsirongowa, mi husuive. Wala ngamkozo ezi zapvira, sha Mwenyezi Mungu ngudjo hauni, yari auni. Wala tulilia, be yapva, ya umbwa yapva enzima kapva mbili. Ohautesha yawo ngwadjo hutsesa. Sisi wadzadze wendza irumbi. Sisi wadzadze ngarandzo daula haki. Ngamrongozo. Walo hunu wadongo yeo, wadongo, walo wa madjize nkuhu she, zihiyao. Anyi daula haki, yelewe na muhime. Epvanu nyinyi, mdongo uhima mba ka daula haki. Eka muhimi mwahenda, epvanu nyinyi, e daula hanyu indi, daula ya shari. Apvo nge sisi ro wadzadze rahima, risa daula ya haki, muhudjo rizayo. Nyinyi mwahima, mwabonga mwandzo daula ya shari, Mngu nambeniyo. Haka sisi rizaya. Tanke rizaya, apvo ngarandzo wana hatru wadjima, wahundre mavuna mema. Ngarandzo wana hatru wakene mwiso mwema. Apvo nge nyi mdongo hima mwashemeza. Daula ya haki, daula haki. Epvanu nyi mrende. Epvanu nyi mzalwa ndahu. Ye mpvwa harumwa ntsi ndayi. Epvalo ye daula mwitsao ndaye hanyu, nde daula ya shari. Epvalo le bali linu eka lidja, linu la hatru sontsi. Ye neema eka idja, inu ya hatru sontsi. Epvalo yele bali aka linu daya. Sha Mwenyezi Mungu ngudjo ritolea ya ripve heri. Pvanu ye problème iridjila harumwa entsi yahatru, inu ntsi ya mdzima. Inu ya hatru sontsi, si wa Komori. Sha inu tsi ya hangu, tsi ya ula, tsi ya ula, tsi ya Zainaba, tsi ya Biala, tsi ya Fatima. Inu ya hatru sontsi, hauka entsi yahatru kange wa mwaraha, yapvo ngaridjo uka mwaraha. Entsi yahatru kaisa yangamiya, pvo si wana Komori rangamiya. Na mreveye ndi ngo ibo wa Komori. Epvanu ndini mdjo uka uhima mreveye. Epvanu ngamlindao. Mremwa bwe zitswani, mremwa marito zitswani, ngamdje mlamuhe. Kamkaradhi bo wa Komori, raelewa, rakoza ezirihundrao. Kamkaradhi bo wa Komori, raelewana ra mwastafiru, ranala shetwani tanke ramba si maislamu, ra appliquer mbapvi edini yahatru. Pvanu ni karimi pvanu karitsurema mndru, ngarema utwabiya na madharau. Na eka rina udjuwa uhima pvanu, rimnikeni sheo bo mba daula. Wakati kao sheo shinu, sho unikwa mndru mwendza sheo. Mastehi, yaani yo unikiwa mndru mwendza mastehi. Tanke kamtsina mastehi, kamtsina sheo. Yapvo karina uparo djo mimiliani, rimnikeni sheo, rimnikeni ustehi. Haka mastehi ngeni yo unikwa wandru walo propre. Na nyinyi nganyi masaleté. Mndru saleté, weka shindi yo uhima tsa hasiyo ya madji hamnikani mnyele. Haka nyinyi kamtsuone zipvira Komori. Ipvalo nyi kamtsuone problème za ridjiliya harumwa wade unu, kamtsutsaha solution, mwatsaha solution, mwangaliya eshisiwa sha Mwali. Mwahundra solution mwawafanyiliya. Sha leo i solution yanyu ndo utsaha Abdallah Abdou Hassani na Ubeidi. Opvahanu waliyo mwarenge, mwende mwawatrela merde. Vraiment, vous avez pas honte. Kamtsuona haya. Na mwone haya dingo ibabalika kamtsuona hasi ngarono haya. Nirongoze maministiri. Ipvanu wandru washuwa maministiri wanu. Nyinyi kamlala nyonyo ndo mahanyu. Est-ce que nyukana ro surtout, surtout ni mrapproché u. Ndo imndru ambao msaidiye wa Sahanja. Aka we tsi msaidiye, msaidiye wa mafuriyapa. Ipvalo we mndru mshe msaidiye wewe, bo mndru mshe msaidiye. Est-ce que pvanu olala na ona msaidiye? Ukana roho, okudo djisika, eba ne bwana weka na udjuwa watasi ya ntowe roho. Ipvalo mndru mshe msaidiye, wokudo ishe paso mndru maho, ya rongowawo, wakati wa mwendike wamba kana do stope mbapvi, udo peze mbapvi, eze murongowawo. Karadhi, we mndru mshe wa msaidiye, msaidiya baya, udo rongoze mndru maho, ya do peze mbapvi, eze muzahe. Ba msaidiye wakati ngodo hata nguraviho, maraviha, hata maraviha kwa hata mndru katsudjuwa lala daupvi, au ya lala daupvi, hata mndru emwona, tellement on a peur de lui, eka ngarimwangaliyao. Bo msaidiye, ntsu manque respect. No respect kedja ustahiki. Sha djitanabahi, udjangaliye façon urongowawo. Ba, kapvwana ladja ya kalipvo, bo msaidiye. Bo msaidiye, ipvalo uisilamu ndapva, omndru asubuti juzi, wambe udjipviwa unika wandru mhono, wandru wakanda waziye musabaka, udjipviwa wanika mhono. Subhanallah. Naye bo John alidai kutsina ndju itsodo wandru wahimiliya. Yandjiwa hwandani Msaidie uwo. Bo Msaidie, ngaridjuwa uka ngawe mhara, ngawe mhara na Azali. Iyo nde mana wimo yapvo, ratasira mtsana, ukaantsi pvo iridju, kutsina zo rongowa, urenge siyo udja uhantsi, urapve marapve hotoma mwesiyo. Parce que tu as peur. Fais pas trop peur. Fais pas trop peur maintenant, utsike mhara bo Msaidie. Bo Msaidie, mi mdrumshe ngamhurongozo. Kapvatsi ndrongo iro isawo, ika mdrumshe ahimi ngurongozo, mdrume kana akili, mdrume kana maarifa. Bo Msaidie, redjei dinguni. Una le shetwani. Baba lushe wo shinu mdru djinika. Vous imaginez ka upva nkandu yaho. Ne kofia yaho kaze lunette ngorongowo. Ko mdru nguhisi ka ula mwanadamu. Hata udjo ukantsi ngorongowo mdru ngutsuone shetwani uyo. Shanji, karitsu manque respect. Sha ngaruhwambiao, ushanji. Na inga rurongoza wo mdrumshe wa Msaidie, ka kweli Msaidie ungena mdrumshe, esa yebo mdrumshe wa Msaidie, umrongoze mdrume waho. Na ngaridjuwao, ka mdrume mrenge wa tengweni, udjibizo makalima, bahi yapvo yeye, ka ngurongozo mdrumshe wahe udjibwa. Sha eka unu mdrume mraviha, maraviha, bahi ladi atsongo ravishe mdrumshe wahe. Bahi bo mbaba Lukumani, wandzani wa Athumani, ese yo urongoze, e makalala uya hudunga dingoni. E makalala uya hudunga dingoni ngwadjoka hwahule. Uredjei dingoni ya akili yaho pvaho. Ufanye zifanyiwao, urede ziredwa ba wandru wasa walemewa nawe. Bo Azali Assoumani, pvanu karitsuhuyenga, pvanu ngarurekebisheo, owahuyengao, ndo walo karibu nawe. Na inge bidi udjuke nkunguni mwa mndru, etso kuzungoni mwa mndru. Na eze nkunguni zihumao, zihutao shonga, eze nkunguni zilo karibu nawe. E nkunguni handani hwangamiza ondayi, Msaidie. E ya pvili ndayi, ndo yambwa Mohamed Abdou kwa pvaha, eze sura zahe zitsoka hwa mafuri ya pvala howa, la tsupvangulwa misizi. E wa pvili ndo, ndo ishaihani. E wa nkadwa nendo, ndo imwana mwanamshe wa hoho, yende akautsulu, yatolwe marubo, yatulwa mbafu zindrwa djina. E wa tsanu ndo, ndo udongo wa bari mwana Halima Mhudi. Nsha uwo kuna udjwa mtowa, akaho ndo uhusizo mshana, upvangu wa habari ye makoshi, upvangu wa habari yo mshana he, ufanye ménage akawe gouverneur wa mshana, a gouverneur wa paya. Sisi ngarimo pvanu ngarandawo, bo mwana Hali. Udjisijini, usijini le dahu laho, usijini famiyi yaho, mwana Hali wona haya mbapvi. Basi rihudjuwao, rohima ngwaro, ngaruwona wena mna urongowao, eziro zatru ngazina mfuhao, mwana Hali. Hamdru tsodonga fedha. Hata wende wasijini hosiswa ngamani ni habari na Imamu Joni. Mwana Hali redjei ankili waba usijini le dahu laho. Tsena ulisijini. Mwana Hali. Réveiller dingo hi bandza lungu djo roha. Na ya roha, kuna uva ya ngo dubo pvondze. Na unu wandru kandwa himiliya, mwana Halima. Apvo nge ngamhurongozo mwana Halima. Je vous rapproche. Nimwambiye, ka changer comportement ulo nayo. Nasi ngarwana wa bwana Karidjalisha. Paka djabu la haki. Joni Imamu zingara, ele bingu baba suri zingara shipvandre shantsi. Sha pvo wakaza karidja utshililia. Bikaze manyo sha pvatsu ngaridjo hukaza manyo. Be Imamu Joni. Shemba binadamu, si karitsi tengwe mbili. Hauka kamtsina zurenda. Ndjo pvo tasi Abdala. Ndjo masiu Ubedi. Vous êtes pas honte, kamtsona haya wana hanyu. Mwadjo shinda muwazayi. Mtsoka hantsi mtso wagashe via hau. Epvo mtsona zurenda na mwalime, uko Mnyezi Mungu ha Azali huzalwa mdji wa dju. Msaidie huzalwa mdji wa dju. Mohamed Abdou huzalwa mdji wa dju. Nyontsi pia mlo yapvo mzalwa midji ya dju. Na mwende mwalime pvo mtsona maana. Ramna ukantsi yapvo msidjine ntsi. Mwangamize mba ntsi hatru ba ila tsi ntsi ya shimanyahuli. Ila ntsi ya Wakomori, ilo na Makomori. Basi si ngaridjo rongowa. Bo Msaidie, ukapvo ka udéliré. Hamba kana mbanga, bo Msaidie. Kamdru atswe ngu mdru kantsi. Bo Msaidie, bo Msaidie, Una hanya dingwe ika uroha yapvo, udo peze ze mo zaho. Wala sisi karidja hima pvanu mndru aripve bambu. Sisi karitsutsaha bambu. Wala mndru hima pvanu arideya, iyo tsi ndiyo riliyo. Ngamdjo udjo hamba izo mdjo kandza mwambe, on s'en fout, on parle. Eni wono kapvali enzi ya Azali ngendao ndro. Mnyezi Mungu na mrume ya rumia gazo, ya mrumie ni nyi wandru mwahima, msaidiao Azali wa Athumani. Parce que juzi ngapvo mndru anambia kana Lukumani, wadjali aretewa, ngihama, ila nde siku mdzadze wahe, akaombizwa nena mbaba wahe. Ngihama mndru ulo, utotsamiza dahoni. Bo Lukuma. Bo Lukuma tsi wono ngawe jeune, bo Lukumani. Lukumani kuba uha bo Lukumani. Sha mwa izo. Pvalo hata wewe bo Lukumani ongoriyo mbaba aho. Randari, rawe bo Lukumani ngamtsongoriya mbaba hanyu, parce que mbaba hanyu il est capable ya umwani mfe nyinyi. Parce que pvalo hasa hadungu wandru pia wauwa, yabaki ndawe bo Lukumani na mdzadze aho. Na si ngaridjuwao. Ka vous êtes peur. Bo Lukuma, wewe na Fati na Ilhamu ngamriyao mbaba hanyu, na Ambari, ngamumriyao, sha Mungu nandzi. Ambari, Azali namna hima risambaze kufuzi. Ukauhwa ye mwalimu wahe, yakauhamba kana, apvaha, esha ulazimu ndo afanye, enda uwo wanaho, ridjerikene mori zione. Hauka ngarikuzao, tsina ngarikuzao. Apvo nge message yinu, tsika humbeshiyani, na mbebwadja. Tule roho, diambwa pvaye ndzima kapvambili. Owahima watsihao, ngwadjo hutsesa. Ngwadjo lila, tsena ngwatsoka djuma utsolila hata, tabwadja. Kutsura za bure, ngoro ze ndzamana, zidjo hufa, zifa wana wa Komori, zifa wana, zifa wana wa Komori. Owamba ukana, Djaria, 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 ngodjo mlela. Djaria ngodjo mune mavuna hahe. Anu wana Komori pia bo Abdallah Abdou Hassane. Ngodjo ukana muo. Uzaye, udjuhu, uleve zile bwena zitsana, akawe mndru mme. Wetsi sanda he djo walo masanda he walo ngobwezi hanya. Abdallah, Abdallah, Abdallah. Watso ulala, watso ulala, watso si wasibabu ndawe, wadjo djanka na pefu wasibabu ndawe. Sha sisi pvanu razingara Azali woyi, mpaka ni daula ya haki. Nuwahima waritseshao, namdjuha mwende, ngamdjo fia hunu, bo mwabaka mtsutsaha daula haki. Ayi utsotsaha daula haki, ayi na mke hunu baka pvatsi ntsi ya kandje, mama nde Bushini, no mwono mwiso hahe. Apvo ngenyi mlo hima mwahima, mwamba ngamwandzo daula ya shari, ana mdunge shari, si wandjuma ngamdjo dunge heri, basi ngamwandzo daula ya heri. Na Mungu nandze, esiku heri idjo hudja, rihundre mana sontsi pia si wana wa Komori. Sha, ika mfahamu, nanga wandru warongoa hunu, wadungo, ani, tswa djifikiri namna indi namna rongoa, pvalo nona, peut-être, ika rini pvanu ngarongoao. Ngutsona mdzadze yazaya mwana, ahime aba, epvanu ngamwandzo Azali yarumedje. Aenda mndru ahudjale namna Azali yarumiao yezi, yahurumiliye wewe. Iyo nde message, ni ntsizo, owandru, wahimao, warideyao, wambo ngarirao mvuza zitsona mana, ngarirao zindza mana. Hauka sisi rizaya, ngaridjuwa udandzila mdrumshe, ngaridjuwa udandzila mwana. Hapvo ngeni ahima unatso udjuwa udandzila ahe, wo kadjaza, watso za djapvana puhu. Djabari, weyazaya, djapvana puhu. Ami nge sisi mpaviri yambao. Heni udjo hima, hahimi nguriteze shio, tsanga rimo ngasoma pare ni ngarudongo ndaro zina, no hima rwamba, ngarandzo daula haki, no sikarsina ndrongo zatru. Ama ngenyi mwadunge e daula ya shari, na mwidunge basi wandjume, ngarandzo daula haki. Na si karidjaziya. Paka Azali ridjuwe mwiso wahe. No wandru kando wamwimiliya wamsuteneo, iyo nde message, nihentsiyo pvanu, bo wa Komori. Ulime na manyo, zo uremana. Eka tsirongoa nayi, amtsaha uswamaha bo wa Komori. Eka tsirongoa ndro, amtsaha uswamaha bo wa Komori. Sha, eka rihimi pvanu, namkeradhi. Ba ngaritambiyao ze roho zahatru, kamdru akantsi ngusho ntsi yahe namna yendao nayi, ngaritambiyao bo wa Komori. Apvo nge message yinu, amumbeshoni. Mi ndjama pvanu mndru anikomante, yodjo kandza yanide, ngodjo djo hundeya. Yodjo kandza yanilapvize, ngodjo djo hunilapviza. Eni mndru ngena shuwa yahe, almuradi mi ntsina uhantsi mbwana, hauka mi mdzadze na radandzi. Ne udjo hima pvanu handeye, uwo kadja radandzi. E udjo hima pvanu handeye, uwo kadja pvulwa ne mwana hahe, yadja hime yadeye mndru. Hauka mdzadze udjo hima pvanu, we mbaba udjo hima pvanu, uwo kadja zaya. Uwe kana dandzi la mwana. Uwe kana dandzi la mdrumshe. Na nyi ngamumrongozo nyi wandru washe wa Komori. Na mwiyime rike konyo ndzima. Basi si nde rona utungu, si nde rona udouleur. Mtsihime, mdada, Abdallah harengwa, eka mtsusiha, yewe, yewe, emana utsusiha hindri. Esha hwantsi hunu hindri. Ko djeneti yatru ikando kudjadjo kantsi hunu. Sha udjo djuwa nda ngari ya Azali. Pvanu juzi, Amini Swefu yadja kainwa nda kana sima kaka mbontsi, pvala kadja kaurideya, akahumdeya nyinyi mwende mwamimilia, esiku akanda, esiku akapare, wakaudja wafanye congrès ya masakala yahao. Apvo nge mimi, mi ntsitengwe mbi de kamba emi pvanu hani commenta ndeyo tsimpa frère. Ngamdjolala nisiwendro, Mnyezi Mngu nde mwendza haki, Mnyezi Mngu nde mwendza hikima, udjo ono pvanu hakili yo, ya analyse. Sha mi ndjema pvanu, kamdru kwandzo ya ndeye, on s'en fout, mdru hanswifu, ntsina ndjo mure, kamdru ndeye, kapvatsi mdru yaniumba, mi Azali ntsumuyenga, akandja djo shinda nimtowe Azali roho, Azali naenshi, naenshi, yadore ndeze na izinu, oko Mnyezi Mngu ngudjo mlipva. Mi ntsina ngamba mi nideye mdru, sha ngamdeyo amrongoa twabia mbi zipvirao harumwa entsi yahangu. Parce que eka entsi yahangu ngiyo ndjema, apvo ngami fier. Iyo nde mbapvi komi uheza djitsirongowa. Nyi mdrongo ye mwamba kana, daula haki na mdjo mwende, epvanu nyinyi mrende, ye daula hanyu yende, daula ya shari. Hapvo eka ngamwandzo daula ya shari, na mshirenge, basi si wandru menga randzo haki. Sha, e shari shahanyu isho, enye, kapvana kena mwiso. Parce que djuzo wade unu pvwa hadja, wa covid, rishanga sontsi pia, riréveillé. Haina mdru nguna ndzo wade unu tise Komori. Nge pvanu leo bari ndile inu mwa ima mrideyawo, mwabuka na hata wa watu kondo imo pa, opvo plasi wa hima wezina. Hayi. Ezi nyunga zifao hindri. Ezi nyunga na mrideyawo hindri. Kamkaradhi. Kamkaradhi bo wadzadze, surtout ndanyi wadzadze mwazaya, mwihime mtsidovira morifanya ironi. Almuradi. Unono na bahati ndjema ndo nimnikaoni. Maesha mema na umuri, entsi yahatru ibasauwe, memu ngapvo wairema we sidjinihe, sha ini mdru djo hema, hambe entsi ngenda undro. Mnyezi Mungu na mwenese ka kweli ngenda undro. Sirahema rambo ngendo naye, Mnyezi Mungu naronese. Almuradi, epvapvi nombao, narikendo si wana wa Komori, narikendo si wababa wa Komori, narikendo si wandru wa matru. Heshima na adabu na mastehi ndo nimnikaoni. Katsi nde mwando tieza mbapvi yetu ngamtsausoma bo wa Komori. Apvo mubushironi bahati ndjema na mwiso mwema wa hairi. Haina mwana Mkomori. Na haina mdru wanwe bwana inu. Surtout nde wanwe bwana, uone so utungu wahe. Salam alaikum. Je vous embrasse, vous tous, les Comoriennes et les Comoriens.